Wyt ti'n siarad Cymraeg? Ti fan o'r S4C? Elin Fflir? Rhina Piorwer? Izzy sy'n ma, nes i dysgu Cymraeg, felly heddiw fi eisiau gwybod pa mae pobl eraill yn dysgu Cymraeg. Dewch da fi! Nes i benderfynu dysgu Cymraeg oherwydd... Ro'n i eisiau fy mlant i siarad Cymraeg ac o'n i'n eisiau siarad gyda nhw. Ich heiße Hendrik, ich komme aus Deutschland, a dwi'n siarad Cymraeg. Warum sprechen Sie Walisisch? Weil ich Sprachen liebe und ich mich in die walisische Sprache verliebt habe. Dwi'n caru ieithoedd, a dwi wedi cwmpo mewn cariad gyda iaith Cymraeg. Great. Fantastisch. Mae'n bwysig i dangos pobl chi'n gallu siarad Cymraeg, ti'n gallu wneud e. Dim chans ymethyr i dysgu Cymraeg yn yr ysgol. Dwi'n ail dysgu pan dwi'n wedi ymddeol i helpu fy mech gyda gwaith cartref. Dwi ddim yn dysgwr nawr, dwi'n siaradwr newydd. A dwi'n teimlo balch iawn o fan hunan i siarad Cymraeg. Pam nes i penderfynu dysgu Cymraeg? Dwi wedi gorffen dysgu nawr. Hey, you completed it! Yeah. Dwi'n reiddio Llundain, felly ar ôl symud i Caerdydd, nes i penderfynu dysgu Cymraeg achos dwi moyn siarad y iaith o gwlad dwi'n byw yn. Ces fi magu yn Lloegr. Dwi wedi mynd i'r brifysgol yn Llanbed lle oedd pawb yn siarad Cymraeg yn y dre. Roedd rhaid i wneud 3 ffwnc yn y flwyddyn gyntaf. A pwy oedd y tiwtor? Isryn Ffwcelis. So, doedd ddim syniad y fi pwy oedd o. A ti wedi ffindio allan nawr, fi'n siŵr? Wrth gwrs, dwi'n gwybod pwy oedd e. So ni'n byw yn Llundain, a roedd loads o ffrindiau gallu siarad Cymraeg, ond o'n i ddim yn gallu, so ni'n teimlo fel o'n i'n colli mas lot o bethau. O'n i isio cysylltu efo'r hanes a diwylliant Cymru. Mae 2 o blant gyda fi a dwi eisiau helpu nhw cymryd camau bach i gwella pob dydd.